Kumpipate khatna bung 12. Mallam namte helna. Huan Rehoboam Sekem ah a hoh hi. Israel tengteng Sekem ah kumpipa a amah a bawl dingin a hoh khinta uhi. Huan hichi ahong hi a, Nebat tapa Jeroboam in huai thu ana zakin kumpipa Solomon kiang apan a taimangna Aigupta gama om lai ahi a, Jeroboam ahihleh Aigupta gama om ahi, amah a va samsak ua. Jeroboam leh Israel kikaikhawm tengteng ahong ua, Rehoboam kiangah, Na pa'n ka hakkol uh a giksak mahmah hi, huaiziakin na pa hon zat gimna leh a hakkol giktak ka tung ua a ngak hon hihzangsak inla, huchiin nang na ka sem ding uh, chiin a hong gen uhi. Aman a kiang uah, Ni thum sung va kikhinkhe phot unla, ka kiangah hong pai nawn un, a chi hi. Huchiin mite a pai kheta uh. Kumpipa Rehoboam in a pa Solomon damlai a a kianga om upate kiangah, Hiai mite bangchiin ka dawng dia, hon hilh mah di uh, chiin a dong uhi. Amau a kiangah, Tuni a hiai mite sikha a na om a, ana uh sem a, amau dawng a, a kiang ua thu hoih na gen leh tangtawnin na sikha in a om ding uh, a chi hi. Himahleh upate hoihsak a zui kei a, amah toh kivual tuailai a kianga omte a dong zota hi. A kiang uah, Hiai mite ka kianga ka pa'n ka tung ua hakkol a ngak hon hihzangsak in, chi a hong gen mite bangchiin ka dawng dia, hon hilh mah di uh, a chi hi. A khanvual tuailaite'n a kiangah, Hiai mite na pa'n ka hakkol uh a giksak thei mahmah a, nang hon hihzangsak di ve, na kianga a chi mite kiangah hichibangin chi inla, hichibangin a kiang uah gen in, Ka pa kawng sangin ka khutme a lian zaw, ka pa'n hakkol giktak a hon na batsak a, ken na hakkol uh ka behlap lai ding hi. Ka pa'n zepna in hon sawi a, ken aikamin kon sawi ding, a chi hi. Huchiin Jeroboam leh mi tengteng kumpipa'n, Ni thum nung chiangin ka kiangah hong nawn un, a chi a. A hilh bangin a ni thum niin Rehoboam kiang a va hoh uhi. Kumpipa'n mite khauhtakin ana dawng a, upate hoihsak a pompih kei hi. Tuailaite hoihsak bangin ka pa'n na hakkol uh ana giksak a, ken na hakkol uh ka behlap lai dia, ka pa'n zepna in hon sawi a, ken ahihleh aikamin ka hon sawi ding, a chi hi. Huchiin kumpipa'n mite thu a ngaikhe ta kei. Hiai banga thil om Toupa apan lah ahi ngala, Toupa'n Silo mi Ahija zangin Nebat tapa Jeroboam kianga a thugen a tungtun theihna ding ahi. Israel tengtengin kumpipa'n a thugen uh a pom kei chih a theih un. David ah tantuan bang i nei ua, Jesse tapa ah gouluah ding i nei kei uh, Israelte aw, na puanin chiat uah pai un. David na inkuan kingaihtuah in, chiin kumpipa a dawng uh. Huchiin Israelte puanin chiat uah a paita uhi. Himahleh Juda khopite a, khopi a teng Israel suante tungah Rehoboam in vai a hawm hi. Huchiin kumpipa Rehoboam in phutluih nasemte heutu Adoram a sawl hi. Israel tengtengin suangin ana deng ua, a sita hi. Huaiziakin Jerusalem a tai dingin kumpipa Rehoboam kintakin a kangta lai ah a tuang hi. Huchiin tuni tanin David inkote tungah Israel ana hel uhi. Huan hichi ahong hi a, Israel tengtengin Jeroboam a hong kik nawn chih a zak un, a kikaihkhawmna a hoh dingin a samsak ua, Israel tungah kumpipa in a bawl uhi. Juda nam chihlouh David inkote zui kuamah a om kei uh. Semaia thugenkholh. Jerusalem a tun takin Rehoboam in Israel inkote dou a, Solomon tapa Rehoboam lalgam la nawn dingin Juda inkuan tengteng leh Benjamin nam apan mi hangsan a telkhiak 180,000 a kaikhawm hi. Himahleh Pathian mipa Semaia kiangah Pathian thu a hong tung hi. Juda gam kumpipa Solomon tapa Rehoboam kiangah leh Juda leh Benjamin inkuan tengteng kiangah leh midang teng kiangah, Toupan hichiin a chi, Va hoh tou kei un, Israel suan na unaute va dou kei un, na inn chiat uah pai nawn vek un, hiai kei thilhih ahi, chiin a gen hi, a chi hi. Huchiin Toupa thu a zui ua, Toupa thu bangin a kik nawn ua, a pai nawn vek ta uhi. Pathian apan Jeroboam a kiheimang. Huchiin Jeroboam in Ephraim tang gamah Sekem khua a sat a, huai ah a teng hi. Huai apan a pawtkhia a, Penuel khua a sat hi. Jeroboam in a lungtangin, Lalgam David inkawte a hong hi nawn diam aw, a chi hi. Hiai mite Jerusalem a Toupa inn a kithoihna lan dia a hoh tou uleh, a lungtang un a toupa uh Rehoboam Juda gama kumpipa lamah a awn nawn mai ding, huchiin kei hon that ding ua, Juda gam kumpipa Rehoboam lamah a belh nawn mai ding uh, a chi hi. Kumpipan mi a dong a, dangka engin bawngnou lim nih a bawl a, a kiangah, Nou adingin Jerusalem ah hoh tou a haksa lua tel hi. Aw Israel, en dih uh, Aigupta gam apan nou hon pi khia na pathiante uh, a chi hi. Huchiin khat Bethel ah a koih a, khat pen Dan ah a koih hi. Mipite lah hiai bawngnou lim khat be dingin Dan tanpha a va pai ziak un huai khelhna a hong hita hi. Mun sanga innte a lam a, Levi suante hilou, mi niam pente laka mi siampu in a bawl hi. Bethel ah biakna mohpaih ahi. Jeroboam in Juda gam a a ankuang lui a neih mah bang un a kha giatna huai kha a ni 15 ni ankuang lui ni dingin a sep hi. Maitam ah a hoh tou a, Bethel ah bawngnou lim kiangah a kithoih hi. Mun sang a bawlte ah siampute sep in Bethel ah a koih hi. Aman a deih banga a seh kha mah a kha giatna a ni 15 niin, Bethel a maitam a bawl ah a hoh tou hi. Israel suante adingin ankuang luina a sep a, maitam a gimlim hal dingin a hoh tou hi.